Үһүн дьадыгыҥҥа ыытыллыахтаах биэс путевка оонньонно. Дьэрэ, Иван Прокопьевич, былааннаммытын курдук буолла дуу, эбэтэ туора уларыйыылар бааллар дуу, результат хайдаҕый эн көрүүгэр? Бэйэм өттүбүттэн аллаха онтон итэ былаан туолбатах була. Итэ былаан туолбата. Ол эрэн онтон эрэммит уолаттарбыттан икки уол ылла. Онно ону таһынан эмиэ уолаттар бааллар этэ. Уопсайа 14 уол кытынна. Эдэр уолаттар сүрдээн киһини үөртүлэр диэххэ сөп. Эдэр уолаттарбыт 2 3 2 4 сыллаах уолаттар. Үчүгэй баайта кытынныла Алексей Соколов путевка тиксэ сыста. Уолаттар ыйааннара кыра хэттэ уонну да кыайбат ыйааннаах уолаттар. Онтон инникитин ситэн-хотон эрчиллэн сайыннахтарына оттон үс хатын да түһүлгэтигэр көрүөхпүт. Дьоно примерно прогноз кудуҥандахына дьэ ким арый ордук курдук буолуон эбит. Ана хайан үс хатыҥҥа дылыҥҥа. Ана хайыҥҥыны олох киһи кыайан таайбаппыт. Билин олох конкуренция сүрдээн күүһүрдэҕэ. Күүрэн онно билин состав уларыйда. Саҥа уолаттар киирэн биэрдилэр. Петр Пурдецкий киирдэ, Николай Обоев киирдэ. Дагур Колесов өр сылларга туруулаһан туран эмиэ путевканы ылла. Тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэбин тиэрдэбин. Дьестаата. Үөрдүм мин. Дагут биир бастыҥ эмиэ спортсмен буоларын биһи өр сылларга кэтээн көрбүппүт. Уонна дьэ бу быйыл кэлэн путевканы хаһан тааһа хаһан да дьүөдээн иттэ. Онтон санаата баҕата баарын көрдөрдө диэххэ. Үчүгэйдик кытынна. Дэһэн итилэчилэгиттэн дьэ ордук ким ханнык көрүҥҥэ олох үчүгэйдик таһыччы кытынна дьаһаныгыны? Оттон оннук улахан чорботон хайыыр Николай Обоев саайга иһин табыллан кииристэ. Айсен Айсен бу күрэхтэһиигэ табыллыбата диэххэ Кини дьарыга атын маһынан мас дьарыгынан дьиэбит буолан сылдьан тутум эргииргэ, ыстаныытыгар уонна сүүрүүгэ улаханнык атахтатта диэххэ. Хапсаҕайын оттон хапсаҕайга маска үчүгэйдик кииристэ. Онно онтон тутум эргииргэ эдэр уолаттарбыт үчүгэйдик эргийдилэр Артем Дьяконов алто эттэтэ, Соколов Алексей алто алтата үчүгэй көрдөрүү буолар. Онон ити ити Павел Друзьянов травмалаах буолан бэйэтин кыаҕын ситэри көрдөрбөтө диэх. Элбэх дьон эргэ кинини кэтэспитэ дьон диэн. Онон дьарыга хитэтэ суох буолан тохтомойуох ийэн путевка ылбата. Таас көтөҕүтэр ити билиэн ичибит куулларын холоро дьарыктанааччылар эйиэхэ эдьэ дьонно маннык көтөҕөөччүлэр да? Көтөҕөн булай. Эн билэр доктор буолалаада. Билэр доктор ити. Бу куул сылдьыбыта иһин балайда буолла. Куулларбыт табыллыбаккалар. Саҥа кууллар барыта тулуйбатылар. Республика чемпионатыгар хайа барбыта, чемпион кубогар эмиэ куул хайдыбыта. Онон бу куул тулуктаһайдьар. Таас көтөҕүүтэ 120 кило буолла. Кубок чемпион кубогар 102 килолээх этэ. Саҥа куулларбыт. Бу буоллар арыы ыарахан 120. Оны таас көтөҕүүтэ дьэ биир маннык ыйытыылаахпын холоро трибунка ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ араас омук сирдэриттэн уонна Россия араас куораттарыттан кэлбит туора диэн күрэхтэһии буолбутар эн эрэ дьэ илдьибитин дьэ ити туһунан дьэ кэпсээ эрэ хайдах инник буолары холоро дьэ Онно туох диэххэ ол кэмнэргэ оттон мас тардыытын сайыннарыы биир күүстээх туга үлэтэ хамнаһа бара турдаҕа дии Оннуттан биһиги саха дьон дьон буоларбыт быһыытынан этот бу көрүҥ төрүттээччилэрэ буолаллар сахалар. Ону ол кэмҥэ били Виктор Калибовчукка сүрдээх абырыттара сылдьар кэмнэрбит этэ. Бу бэйэбит көрүҥмүтүгэр хотторо сылдьар кэмнэрбитигэр ити Уус Алдан улууһун Дүпсүн нэһилиэгин бу туохтара диэххэ спорт энтузиастара Евгений Сисев уонна Егор Афанасьев көҕүлээһиннэринэн ити таас көтөҕүүтүн күүстээх Уйбаан тааһа диэн хайааннар киллэрэн ити бу дьэ ааттаах буолла оччолорго били абсолютный силовой экстримнэр кэлэннэр күрэхтэһэллэр этэ абсолютный чемпионат кубок земли олоҥхо диэн күрэхтэһии буолбута международный турнир онно араас дойдуттан силовой экстримҥа күрэхтэһэр уолаттар. кэлэннэр инники күөҥҥэ сылдьар уолаттар кэлэннэр күрэхтэспиттэрэ. Онон онно улахан сыал-сорук турбута бу саха норуотун дьонун-сэргэтин түһэн биэрбэт гына диэн кыттыахтааххыт диэн. Онно Евгений Сиисэп мин холонон көрбүппүт. Онно талыллан үчүгэй баатык көтөҕөн тоҕу иннинэ ол сылга этэ дуу ол сылга этэ саас Дүпсүнэ бөһүөлэгэр онно ити тааска күрэхтэһии ыыппыттара Аха эриниинэ. Ол онно көтөхтүппүт. Бу эмиэ Сахабыт сирин ааттаахтар бары кэлэн көтөҕөн күрэхтэспиттэрэ. Ол иһиттэн мин билэр тааспыт этэ буоллаа Мин билэр этим. Хантах тутарбын, хайдах көтөҕөрбүн. Мин биирдэ күрэхтэспит даҕаны. Онон онтон биир өттүнэн холобура мин сүүһүлээх балаһыанньаһартаах. Ол эрэн анараа дьоммут били 105 миин килэлээх буолар. Бэлэр яһаннаны лаппалахан дьонно дьүгүнэ күүс оппо. Аны кинилэр 2-3 килэлээх тааһа-таах били шарик камни атласа диэннэ бааллар. Оннуктары көтөҕө сылдьаллар буолар. Мин күрэхтэһии иннинэ саныыр этим. Бу дьоннор биир ааспытын көтөҕөн баран сиирэ аалаллара Оннук буолбатаҕай. Ыарырҕаппыттара. Хоро дьон олох кыайа иһиттэн ааны араабатахтара дьэ. Кинилэр били күрэхтэһиилэригэр били илиилэригэр килейдаан көтөҕөллөр ол иһин. Биһиэхэ уола били ыгынньах илиигинэн көтөҕөҕүн. Онон миэнэ чисто көтөҕүү буоллаҕа Олуйан таһаар. Дьэ техника кыдьык алартан таһаараргар кыдьык олуйан таһаарар курдук. Олуйан ууран көтөҕөр. Техникатын билэн төбө үлэтэ буолла эмиэ это. Аҥардас күүс уоҕар буолбакка киһи төбөтүнэн барытынан хайаан төбө үлэлиэхтээх ба. Чэ, махтал уоннатан ана хайыҥҥа дьэ күрэхтэһии үрдээх этиилээхтик, үрдээх тэрээһиннээхтик барыа диэн эрэнэбин. Махтал.